Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Красноармейски районне йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш орфографийӗнчи ҫӗнӗлӗхсене чӗлхеҫӗсем сӳтсе яврӗҫ. Испани ҫынни чӑваш чӗлхине тӗпчет. 2015-мӗш ҫулта республика экономики еплерех аталанӗ, социаллӑ тытӑмра мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ун пирки Красноармейски районӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Сӑмах май, Красноармейски районне йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Вӗсене ҫак уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, депутатсем, правительство ҫыннисем саламларӗҫ. Финанс тытӑмне лайӑхлатма тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнасси пирки правительство шайӗнче пӗрре мар сӳтсе явнӑ. Ятарлӑ ҫак программӑра пурӗ 77 пункт палӑртнӑ. Халӗ ҫак аталану ҫул-йӗрне муниципалитетсен шайӗнче тепӗр хутчен пӑхса тухаҫҫӗ. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӗсен пысӑк пайӗ 566 миллион тенкӗ ҫул-йӗр валли. Ҫавӑн пекех 220 миллион тенкӗ экономикӑпа социаллӑ объектсем валли. Хушма ҫак пулӑшӑва тивӗҫнисем Раҫҫейре 19 регион пулни те палӑртмалла. Красноармейски районӗнчи ял хуҫалӑх еплерех аталаннине те сӳтсе яврӗҫ паянхи тӗл пулура. Усӑ куракан ҫӗрсен лаптӑкӗ ҫулсерен ӳсет. Пӗлтӗр 32 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхне кашни тӗл пулурах ҫивӗч кӑсӑклӑ ыйтусем параҫҫӗ. Красноармейски районӗнче те унран кӑҫалхи суйлав кампанийӗ пирки кӑсӑкланчӗҫ. Вӑл кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма килӗшет-и ҫук-и тесе. Михаил Васильевич пуҫне Чӑваш Республикинче ҫук, наверное. Ҫитес ҫул Элли Юрьев Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн элкисен авторӗ ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарӑвӗпе унӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хушу кӑларасси пирки каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫитсе унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Унта министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫеҫ мар, район пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ икӗ пайпа иртрӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑмах илчӗ. Макроэкономика кӑтартӑвӗсене илес пулсан 2014 ҫулта эпир 2013 ҫулхипе танлаштарсан питӗ лайӑх ӗҫленӗ терӗ. Промышленноҫ, ял хуҫалӑх производствин индексӗсем ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӗртессипе те Чӑваш Ен Раҫҫейре те малтисен йышӗнче. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пыракан инвестици проекчӗсене те асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Унта ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ, пин-пин ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Раҫҫей экономикинче кӑҫал лару-тӑру ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа регионсен те ку тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнмалла. Ҫапах та социаллӑ тӗллевсене, проектсене пурнӑҫламаллах. Ветерансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене тата ытти категорири ҫынсене пурне те ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерӗҫ. Эпир ҫынсемшӗн ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫейри 29 субъект ҫеҫ бюджета инвестицисем кӗртме пултарнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Тӑкаксене тишкерес пулсан вӗрентӳ тытӑмне пӗлтӗр ытларах укҫа уйӑрнӑ. Правительство шайӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн команди лайӑх бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курать тесе палӑртнӑ. 2016 ҫулта Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланать. Чӑваш Енре вӑл ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртет. Республикӑри культура, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӗп юсав ӗҫӗсем валли вырӑнти хӑйтытӑмлӑх бюджетӗнчен укҫа пӑхса хӑвармалла. Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Енӗн полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков 2012-14 ҫулсенче пысӑк та яваплӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан, тавар туса илекенсене тӑкак тӳснӗшӗн бюджетран субсиди уйӑраҫҫӗ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансене хавхалантарма тата таварсен суту-илӗвне аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ программа 2020 ҫулччен пурнӑҫланать. Ҫавӑн пекех чӑваш фермерӗсем ҫӗнӗ программӑсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе уҫӑ ҫӗрте ӳстерессипе, ҫӗр улмие вӑрлӑх валли туса илессипе, сӗт паракан ӗнесем ӗрчетсе ӑратлӑ выльӑхсем тытса та аталанма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Евгений Анисимов, Республика. Ҫулсерен пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче саламларӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене кунсерен эпир асӑрхамастпӑр та. Шыв пӗтсен, пӑрӑхсем юхсан, ҫулсене тасатмасан, ҫӳп-ҫап купаланса кайсан тата ытти пӑтӑрмах сиксе тухсан ҫеҫ вӗсемсӗр пурӑнма йывӑррине аса илетпӗр. Ҫак кунсенче вӗсен професси уявӗ. Премьер-министр Иван Моторин, Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗҫ. Ӗҫре палӑртнисене наградӑсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Главному экономисту общества с ограниченной ответственностью управляющая компания «Жилищный стандарт». Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов, Республика. Раҫҫейри халӑх фрончӗ кашни регионта хӑйӗн уйрӑмне уҫнӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ҫӗршыв президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗсемпе сӗнӗвӗсен еплерех пурнӑҫланса пынине тӗрӗслесси. Паян Чӑваш Енре халӑх фрончӗ малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв президенчӗн хушӑвӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ, анчах та яланах тивӗҫлӗ шайра-ши? Хут ҫинчи ӗҫ чӑнлӑхпа пӗр килет-ши? Вӗсене тӗрӗслекен, халӑх шухӑшне шута илекен никам та пулман. Раҫҫей халӑх фронтне шӑпах ҫак тӗллевпе пуҫарнӑ та. Вӗсен тӗрлӗ общество организаципе тачӑ ӗҫлемелле, политика партисене ҫак ӗҫе явӑҫтармалла. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗ ку енӗпе хӗрӳ ӗҫлет. Вӗсем тӗрлӗ тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, ретсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшасси, ӑна мала яма талпӑнас тӗллев малта пулмалла теҫҫӗ ку юхӑмра тӑрӑшакан хастарсем. Наци библиотекинче Халӑх фрончӗн 2015 ҫулхи тӗллевӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Унта штабра тӑракан хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтсӑр пурнӑҫлама пӑрахас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех ревизи комиссине суйларӗҫ. Унччен маларах ӗҫленӗ проектсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Калӑпӑр, халӑх фрончӗ тӑрӑшнипе малашне сывлӑх тытӑмӗнче чылай улшӑну пулса иртет. Медицина хатӗрӗсене пӑхса тӑракан пӗр компание тендерпа палӑртӗҫ. Регина Кубайкина, Расим Мухаметов, Республика. 20 ҫул каялла чӑваш орфографине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Сӑмахсене уйрӑм ҫырасси нумай тавлашу ҫуратрӗ пулин те, майӗпен хаҫат-журнал ӗҫченӗсем те, ӑсчахсемпе вӗрентекенсем те ҫӗнӗлӗхсене йышӑнчӗҫ темелле. Чӗлхе правилисене ҫӗнетмелле, ӑсчахсем каллех ҫак шухӑш патне таврӑнчӗҫ. Кивӗ правилӑсем мӗншӗн тивӗҫтермеҫҫӗ тата чӑваш чӗлхине мӗнле упрамалла? Кун пирки паян гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче калаҫрӗҫ. Паян глобализаци тапхӑрӗнче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхи ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыв пӗлӗвӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫавна май чӗлхе тасалӑхне упраса хӑварасси ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах усӑ курман, улшӑнман чӗлхе вилӗ. Пӗрисен шучӗпе ҫирӗп правилӑсем йышӑнмалла. Паян словарьте пӗрле те, уйрӑм та ҫырма юрать текен правилӑсем нумай. Ӑсчахсен пӗрре калаҫса татӑлмалла та урӑх кун патне таврӑнмалла мар. Нимӗҫ, акӑлчан чӗлхисем акӑ ӗмӗрсем хушши улшӑнмаҫҫӗ. Наука енчен татса пама тӑрӑшрӗҫ чӗлхепе ӗҫлекен специалистсем. Анчах та орфографи ыйтӑвӗсем вӗсем икӗ ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ наука, иккӗмӗшӗ общество тӑнӑҫлӑхӗ тетпӗр, ҫапла те. Ҫавӑнпа та ҫак компромисс пирки ӗнтӗ эпир сирӗнпе ахальтен наука енчен каламастпӑр. Эпир сирӗнпе общество тӑнӑҫлӑхне, тӑнӑҫлӑх патне ҫитес тесе утнине палӑртатпӑр сирӗнпе. Теприсен шучӗпе вара чӗлхе чи малтанах меллӗ пулмалла. Халӑха пусахласа урӑхла калаҫма хистемелле мар. Орфографи правилисем кашни халӑхӑн вӑл саккун пулмалла. Вӗсене пурин те пӑхӑнса пымалла. Ахальтен мар ӗнтӗ акӑлчан орфографийӗ ҫиччӗмӗш ӗмӗртенпе улшӑнман тесен те юрать. Ун пирки тӗрлӗ шӳт те анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен пурте пӗлекенни пулӗ кунта. Вӗсем Манчестер тесе ҫыраҫҫӗ те Ливерпуль тесе вулаҫҫӗ. Ева Лисина ҫыравҫӑ та малтанах ҫӗнӗ правилӑсене йышӑнса сӑмахсене уйрӑм ҫырма хӑтланса пӑхнӑ. Анчах Библие чӑвашла куҫарма тӑрсан ҫакна тума май ҫуккине ӑнланса илнӗ. Предложенисен шухӑшӗ улшӑнать-мӗн. Чӑвашла куҫарнӑ чухне пӗр вӑхӑтра темиҫе чӗлхепе куҫаратчӗҫ. Вӗрентме пире питӗ вӑйлӑ вӗрентнӗ богословсем, тӗнчипе паллӑ богословсем. Пӗр куҫарма паратчӗҫ те, а куна ку халӑх куҫараймасть, кӑна ку халӑх куҫараймасть. Вара калатчӗҫ, а мӗншӗн Ева Николаевна куҫараять ӑна? Хӑш-пӗрисем калатчӗҫ тӳрех, пирӗн чӗлхере ун пек сӑмахсем ҫук. А мӗншӗн Ева Николаевна калать, пирӗн сӑмахсем пур тесе? Мӗншӗн тесен сӑмахӗсем пур. Хӑш чухне вӑл сӑмаха тупаймасассӑн эп калатӑм, паллах, вӑл ҫав сӑмах пур, анчах та эп ӑна аса илейместӗп, эп ӑна маннӑ, эп ӑна пӗлместӗп. Ева Лисина шучӗпе Библие куҫарма пултарнӑ халӑх чӗлхи нихӑҫан та пӗтмест. Чӗлхеҫӗсене правилӑсем йышӑннӑ чухне вара сӑвӑҫсемпе канашлама чӗнет вӑл. Поэтсен чӗлхе туйӑмӗ вӑйлӑрах. Ҫакӑн йышши йывӑрлӑхсемпе ытти халӑхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Акӑ тутарсем вырӑс чӗлхинчен куҫарнӑ сӑмахсене мӗнле ҫырмалли пирки тавлашаҫҫӗ-мӗн. Пӗрисен шучӗпе тутар правилисене куҫармалла, теприсем вара ют чӗлхерен куҫнӑ сӑмахсене малтанхи вариантне упраса хӑвармалла теҫҫӗ. Ҫапах та правилӑсене васкаса шутламасӑр улӑштарма юрамасть. Ҫакӑнпа пурте килӗшрӗҫ. Пӗр енчен ку ҫав тери хаклӑ. Правилӑсене улӑштарсан мӗнпур учебника, кӗнекене, ҫурт-йӗр, урам ячӗсене палӑртакан паллӑсене улӑштармалла. Тепӗр енчен пӗрмаях улшӑнусем кӗртни халӑха, уйрӑмах ҫамрӑксене, чӗлхерен сивӗтме пултарать. Эктор Алос Инфон социолингвист Испанири Каталонирен ултӑ ҫул каялла Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Шупашкарта пурӑннӑ май чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ вӑл. Ҫак ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӑл Чӑваш патшалӑх наци библиотекинче лекцире паллаштарчӗ. Эктор Алоси фонд Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хурать. Чӑваш Республикинче ҫынсем епле чӗлхесемпе калаҫнине, пуплев епле аталаннине тӗпчет. Ҫавӑн пекех халӑх ҫӗнӗ ӑрӑва епле чӗлхепе калаҫма хӑнӑхтарнине тишкерет. Тӗпчевҫӗ институт ӗҫченӗсемпе икӗ ҫул республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе курнӑ. Район центрӗсенче, Элӗкпе Муркаш тӑрӑхӗнчи ялсенче пулнӑ. Эктралоси фонд тӗпчевне 3000 яхӑн шкул ачи, тӗрлӗ предприятире тӑрӑшакан ҫын хутшӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра тӑван чӗлхепе сахал усӑ курнине палӑртать вӑл. Чӑн чӑваш ашшӗ-амӑшӗн ачисем ҫывӑх тӑванӗсемпе те вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Яла ҫӳресе унта та вырӑсла калаҫманпа тӑрӑшать, пур ҫӗрте те вырӑсла. А кирек мӗнле ҫын, кирек мӗнле тӗнче кӗтесре вӑл ҫӑмӑлтарах чӗлхепе калаҫас калаҫасшӑн ӗнтӗ. Вырӑсла калаҫма хӑнӑхсан чӑвашла ӑна йывӑртарах пулать. Паллах ӗнтӗ, ик чӗлхинчен вӑл вырӑс чӗлхине суйлать. Ҫавӑнпа ачасене калаҫтармалла. Вӑл ниепле те сиен памасть вӗсене. Тӗпчевҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх пӗлтерӗшлӗ организацисен, ача-пӑча паркӗсен, урамсен, общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсен, уяв плакачӗсен, социаллӑ рекламӑра чылай чухне вырӑсла кӑна ҫырнӑран та чӑвашсем тӑван чӗлхерен сивӗнеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем Чӑваш Республикин чӗлхе ҫинчен калакан саккуна пӑсаҫҫӗ. Чӗлхе аталантӑр тесен вара унпа усӑ курмалла, чи малтанах пуплемелле. Ашшӗ-амӑшсем ахаль те вӑл чӑвашла эпир пӗлетпӗр вӗт-ха, вӑл та хӑех ачи вӗренет ӗнтӗ. Хӑех ним те пулмасть. Йӗри-тавра пур ҫӗрте те вырӑсла калаҫсан ӑҫта вӗренет вӑл? Ниепле те вӗренмест. Уншӑн чӑваш чӗлхи йывӑр чӗлхе пулать ӗнтӗ. Ҫакӑн пек лекцисем Чӑваш наци библиотекинче татах пулӗҫ. Ҫитесси ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимер Ефремов, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Леонид Родионов режиссер пултарулӑхне аса илчӗҫ. Ҫак кунсенче вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл актер та, драматург та, вӗрентекен те пулнине палӑртрӗҫ кунта. Уява Мускавран юбиляр ывӑлӗ Валерий Родионов та килнӗ. Театрта сумлӑ уявсене тӑтӑшах паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ӗҫченсене те манмаҫҫӗ. Леонид Родионов театр тӳпинче нумай ӗҫ туса хӑварнӑ. Ун ҫинчен ӑшӑ сӑмах калакансем нумай. 1940 ҫулта вӑл Мускаври ГИТИСран вӗренсе тухнӑ. Унччен Шупашкарта театр училищинче техникумӗнче вӗреннӗ. Ҫавӑнтан пуҫласа вӑл нумай ҫул ҫак театрта ӗҫленӗ, ертсе пынӑ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев вӗренсе килсенех унӑн спектакльсенче хӑй те вылянӑ. Ун паллӑ спектаклӗсем нумай. Хӗн-хурайӗнчи классикӑсем Старик Горькин е унта Шекспирӑн Отелло, ну, пурне те каласа пӗтерме те май ҫук. Каярахри ҫулсенче палли ӗнтӗ вӑл хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ. Ку спектакльшӗн вӑл Раҫҫей патшалӑх премин лауреачӗ пулма тивӗҫлӗ. Ку спектакльпе эпир Мускава та кайнӑ. ГИТИСран вӗренсе пӗтерсе килтӗмӗр те халь каларӗҫ-ха кивӗ театрта ҫавна пире Ӗнтӗ ҫамрӑк артистсене ҫапла фойере лартрӗҫ-ҫке, ҫапла эретпе. Ну, тетпӗр, халь эпир Чӑваш ҫӗршывне пӑхӑнтаратпӑр, Шупашкара тыткӑна илетпӗр тесе шутлатӑп. Мускавран килнӗ вӗт-ха. Ҫавӑн пекех театр артисчӗсем Леонид Никаноровича асӑнса ташӑ-юрӑ спектакль сыпӑкӗсене лартрӗҫ. Вӑл питӗ сӑпайлӑ, сумлӑ, мӗнле калаҫ-ха вырӑсла мудрый. Ҫав япала пурччӗ унта. Ҫавӑнпа вӑл хӑй патне тыткӑнлатчӗ, атте вырӑнӗнче пек туйӑнатчӗ. Унсӑр пуҫне хамӑн та ӗнтӗ ҫав вӑхӑтрах режиссурӑпа аппаланаканскер, ман яланах ӗмӗт пулса «А зори ҫеҫ тихие» спектакль лартассине. Эп вӑл пьесине пьесӑлан чӑвашла куҫарнӑ, ҫав япалана тапратса ярасшӑнччӗ театрта. Леонид Никонорович ҫавна питӗ хаваслансах йышӑнчӗ. Вара вӑл мана хӑй патне киле илсе кайса вӑрҫӑ ҫинчен каласа ӑнлантарчӗ ма тесессӗн вӑл вӑрҫӑ нушине хӑй курнӑ, вӑрҫӑ ҫинчен хӑй те нумай лартнӑ спектакльсем. Унсӑр пуҫне мӑшӑрӗ мана икерчсем пӗҫерсе, чей ӗҫтерсе кӑларса ярса тата кӗнеке, ҫав Борис Васильев кӗнекине «Азор ҫеҫ повеҫне мана парса ячӗ. Леонид Родионовӑн ывӑлӗ Валерий Леонидович Мускав ҫывӑхӗнчи Реутов хулинче пурӑнать. Вӑл аса илнӗ тӑрӑх, ашшӗ ҫемьере лӑпкӑ та ырӑ ҫын пулнӑ. Ӑна нумайӑшӗ хисепленӗ, юратнӑ. Паллӑ режиссер ачисене туслӑ пулма, ҫынсене ырӑ тума, ҫутҫанталӑка упрама вӗрентсе хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.